punya tebak-tebakan nih. Oh. Yang bisa jawab kasih 20.000. Wow. Teman apa yang jalannya lambat? Salah. Salah. Kura-kura. Salah. Salah. 1.000. Salah. Semut. Salah. Iya. Betul. Apa jawabannya? Biri-biri. Hah? Biri biri. Kan kalau jalan cepet namanya buru-buru. Apa? Hewan apa apa? E-nya ada tiga. Hewan hewan apa yang E-nya ada tiga? Dapat 10.000 kalau tahu. Diam lu. Kelelawar. Salah. Leher bandeng. Lele, lele. Ah, lele ke gue. Ayo, nggak tahu. Nggak tahu, kasih tahu nih. Binatang. E-nya ada tiga. Bango. Oh, bango, bango. Nggak ada E-nya. Apa? Kan ada lagunya. Sang bango. Sang bango. Iya. Dia aja yang bisa.